Kaluguran kung kapatad king kasalpantayanan, itamu pung Kapampangan, babalikan tamu keng manyaman a pamangan. Manyaman tamu bakal itamung Kapampangan, at nung misan delikadu ing magtau para karing Kapampangan, uling maselan tamu bakal nung e la mipanusignan, mekad pagsisti da pa ing kekatamung tau. Nung misan ating pamangan a kakanan tamu at pamangan a iwasan. Siguradu ku reng aliwa kekayu mamangan lang balut. Deng aliwa naman, potang ikit deng sisi ning balut, mekad e da ne kanan ing balut. Deng aliwa kekayu siguru mamangan lang dagis maramle. Iadobo da la, asnan nang kanyaman. Mekad deng aliwa mekatakman tang kamaru, tugak, bayawa, at miyayaliwa pa. Itamu, buri-buri tamung bagu tiltilan neng atin tamung kakanan a mangga, o kaya naman neng sigang, atin yang bagu manyaman ya naman. Kareng aliwa, dening pamangan a reni, e do kakanan. Tuturing dong marinat. Pero e na buring sabian mamangan kang balut, marinat kang tau. It does not follow. E na buring sabian mamangan kang kamaru, bayawa, o kaya naman dagis, marinat kang tau. Ali. It does not follow. Uling sasabian na ning gospel reading tamu, ing makarinat king tau, aliwa itang lulub king asbuk na, nune itang manibatan king pusu na. O ita ing dinan tamung pansin. Aliwa ing pamangan ing makarinat king tau, nune itang lulual king pusu na. Balu yu, alang marinat a pamangan, uling sablang bage lelangan na ning Dios. Inya pin ing pamangan, metung yang galang ning Apung Ginu a dapat tamung pasalamatan. Itamu, neng magtau tamu, ala pin masasayang. Neng bispiras ning pesta, makamate kang babi, atyu ne ing dinuguan. Ultimung bituka, pakinabangan tamu. Ultimung buntuk, utak ning babi, agawa tamung sisig. Ultimung batu na ning babi, agawa tayang batchoy. Inya pin, bunga ning kasakitan, alang masasayang king kekatamung kakanan. Inya pin itamu, mebiasa tang gawang tidtad ampong batchoy. Lon me ing manuk, alang masasayang. Ating adidas a manuk, ultimung buntuk ning manuk, kakanan taya. Potang parayan me itang daya, apangulug me king tinola. Ngeni retang bitis na ning manuk, kakanan da na la naman. Bitukang manuk, gagawan da na naman barbecue. Alang marinat a pamangan. Maliban mu, nung ing pamangan lengawan de. Maliban mu nung sinalikan da yang babi, itang lulanan, asnan ning kalango, mangalawang ya, marinat ita, pulkeria ita. Marinat ya ing pamangan nung bilasan ne, nung mamau ne. Pero patse dinalan yang api, melutu yang masalese, e me tuturing marinat ing pamangan. At aliwa ing pamangan ing mamarinat king tau, itang marinat nang pusu, ampo itang marinat nang kaisipan. Atin tamu pung kasabian, cleanliness is next to godliness. Nanu ing buri nang sabian nita? E ya makapatungkul itang cleanliness king kalinisan ning katawan o imalan. Nune, cleanliness is next to godliness, potang malinis ka konsyensya, potang malinis ka pusu, potang malinis ka kapagnasan. E wari ngana ning metung a beatitude, "Blessed are the clean of heart, for they will see God." Cleanliness is next to godliness. Potang malinis ka pusu, akit me ing Dios. So, nanu talaga ing kalinisan? Let us be holistic about it. External and internal. External cleanliness, kalinisan king katawan. This is part of being a human. Nung ika mayap kang tau, malinis ka pamikakatawan ampong pamag-imalan. It is part of being human to be clean. Malinis a katawan, malinis a imalan. That is being human. That is part of social grace. E mu sabian kalulu ka, mabuluk ka, ali. E sangkan ing pamaging kalulu mu para maging mabuluk ka, ali. It is part of being human. Good grooming and personal hygiene are part of our being human. Nanu itang personal hygiene? Ita sanang mandilu tamu aldo-aldo. E tana paburen bubuluk deng kilikili tamu. Padentista ka, uling potang mabusul ing kasiping mu king kekang bad breath. Iwasan mu itang babawang mansad. E mayap ita. Ing imalan mu, linisan mung masalese. Maging malinis ka sana keng pamikakatawan mu. Basic human quality. Mag-shampoo ka, ilako mu ring lisa mu. Magpa-manicure ka, pedicure ka, mag-deodorant ka. That is part of being human. Personal hygiene and good grooming, kalinisan ning katawan. O ika ing talasawa, tagu balung talasawa, bayu na matudtud, mandilu la. In fairness keng asawa mu. So, be clean king kekang pamikakatawan. Now, there is a deeper level. Ita sana malinis ka kapiluglupan. O yan ing pupuntunan ning ebanghelyu tamu. Ing tune makarinat king tau, itang manibatan king pusu na. Karin magmula ing marinat a kaisipan, at yang mitutulak kaya bang dapat karing bage marok. Pamanako, pamakamate, o ating kapate, pamakipangatawan, kasakiman, pamanyapat karing bage matulid, pamamirait, alang kanayunan, ing dirya, pamanyirang puri, ketasan, kamulangan, o reni reng marinat a manibatan king pusu. At ila ing dapat tamung linisan. Sa Tagalog, tinatawag nating kalooban. Ing kapilubluban, ing kalooban ning tau is you. You are what your kalooban is. Ikaw ba isang tau may mabuting kalooban? Ikaw ba ikaw may masamang kalooban? Ikaw ba may malambot na puso? O ikaw ba may matigas na puso? Your heart is you. Your heart defines you. Ing kapilubluban mu, yang magpakilala keka. Nanu ba klaseng kapilubluban? We speak of sukal a lub. Dakal la sukal deng kapilubluban tamu. At nanu la ring sukal ning kapilubluban tamu a dapat tamung linisan? Akwa taya pu ita keng amanung heart. H is for hatred. Ilako tamu ing sama, hatred, kareng pusu tamu. Alilan tayang love ing hatred. Komunidad, nung nukarin alang sama, nune lugud. Alilan tayang lugud ing hatred. E is for envy. Ing envy, alilan tayang kapasalamatan. E tamu sana kainggitan Ing kanawan da ring aliwa, ing gelingan da ring aliwa, nune pasalamatan ta ing Dios. Purian tamu ing sablang mayap a mararapat king kekatamung komunidad. E tala pamandirian ding aliwa, purian ta ya at pasalamatan ta ing Dios. King mekanu mang gelingan a binie na kekatamu, at itang gelingan tamu, ibulug ta ya. Bang lalu ya pang manyampag at mamulaklak ing komunidad tamu. E tamu kainggitan ing kayapan, ing gelingan da ring tau. Maging challenge ya sana ita, so we do better. So we come out what is best in us for the good of the community. Nanu man ing gelingan ta, binie ne ning Apung Ginu para king kayapan na ning kekatamung komunidad. Mamulaklak ing komunidad ning Kebekingkan if each and every one of us will bring out the best in us. Ding talentu tamu, our time, our talent, our treasures. Ilang ibulug tamu king komunidad tamu. Ilako tamu ing diriya. Let us not be sour. Do not sour grape. E tamu inggit kareng aliwa. Nune ibulug tamu ing gelingan tamu. And then itang A is anger. Ilako tamu ing kamua kareng pusu tamu. Alilan tamu reconciliation. Atin tamu mipate-pate kekayu, atin kasamaan lub, sukal a lub kamua keng kalupa mung tau. Sana during this novena, let us forgive one another from the heart. Tanggapan me ing kalupa mung tau, patawaran me ing asawa mu. Patawaran mu ring pengari mu, patawaran mu ring anak mu. E mu pa mu rin mimiral, mangibaku king pusu mu ing kamua king kalupa mung tau. Ala yang lugar ing kamua. Lalako me lugar ing Apung Ginu king pusu mu if you cannot forgive a person from the heart. And yet, makabalud lang kamua ring pusu ta. Makananu na katamung patawaran ning Apung Ginu nung e me apatawaran ing kapatad mu? Makananung magus at maglako ing grasya ning Apung Ginu kareng pusu tamu, Bapu Maria, mipnu ka king grasya, nung ing paglugalan da ring pusu tamu kamua, sama, diriya, selos keng kalupa tamung tau? Paburen tamung magus ing grasya na ning Apung Ginu. Deng pusu tamu dapukan na ning grasya na ning Apung Ginu. Idapuk tamu ing lugud. Idapuk tamu ing kapatawaran. Idapuk tamu ing kapasalamatan. Bang keta maging tune na katamung anak ning Birhen de Lourdes. Hail Mary, full of grace. Alang paglugalan ing kasalanan, ing kamua, ing diriya, king pusu nang Maria. Therefore, as devotees, e tamu sana dadapuk ing nanumang sama, kamua kareng pusu tamu. Itang letter R, resentment. Paginakit, sukal a lub, ilako tamu ita. Understanding. Kapanupayan. Atin kang sukal a lub kareng pengari mu, panupayan mu la. Atin kang sukal a lub kareng anak mu, panupayan mu la. Potang mapanupaya ka, atin kang upaya, babo na nitang taung ita. Nobility, magnanimity. Ing degula ning lugud mu, ilugud na sana ing paginakit king pusu. Ing degula na ning kekang kapanupayan, ilako na sana ing nanumang paginakit king pusu. And then, ilako ta ring takut. Heart, itang T is for timor, fear. Ilako ta ring takut. Nung ika lulugud ka, ing lugud ilako na ing takut king pusu mu. Bali pu, saludu ku karing kakasal keng panaun a ini. In the face of an economic crisis, dakal pa mu ring kakasal minalin. At sasaluduan ku ring kakasal, Uling matapang ka. Gawan na kang matapang ning lugud mu. Kalupa nang Maria, meging matapang ya. Uling kaluguran na i Jesus, uling kaluguran na katamu, teya na ing sarili na, "Be it done unto me according to your word." Tinggap nang Maria ing kaburian ning Dios para muktud ya, agyang pang e la pa kasal Jose, uli na ning lugud na, meging matapang ya. Gawan na kang matapang ning lugud. Balu nang Maria, patse mebuktud ya, e pa kasal kang San Jose, mate ya king basibas ning batu. Makanyan ya katapang i Maria, teya ne ing bie na. Nya nang ikit nang Jesus, matapang ya i ima ku, teya ne ing bie na para kanaku, agyang e la pa kasal Jose, teya ne, ikua nang teya ning Ginu ing sarili na para king kaligtasan na. Gawan na kang matapang ning lugud. And you will dare beyond your limits. Potang atin kang lugud, maging matapang ka. Ing lugud, ilako na ing nanumang telotsa king pusu mu. My dear brothers and sisters, kaniting nobena ning Birhen de Lourdes, aduan tamu king Birhen ing sapakan na sanang grasya king pusu tamu. Ing hatred, alilan nang love. Ing envy, alilan nang thanksgiving. Ing anger, alilan nang forgiveness. At ing resentment, alilan nang kapanupayan and understanding. At ing takut, alilan nang tepang. Talakad tamu.